APHLC asong pen kachesong amei dengponlo. Kachesong nangkok athe abangke lahelo, non Karbi Anglong arlo hur kechodut karlitang Dipendra Phangcho aphan Assam Police atum nep ingnang chek alanglitum arideng dobom ahutsi apran damjilo. Lasi lake abangke custodial death pusi nelitum ahin pen abangke lake pu nangkokpo. Athema Assam Police arideng dobom ahutsi apran ke damjuilo. Lasi ladak theni alam do, Vothatlangso Police Station along kedamtang sitame MAC kilik ahut Punja asor aphan bang throksi nerkep abini aphan dak ingnep ingnanglo, halaso ahut ta kechok ketheng tirang. Halaso ahut ta nelitum chok thenglo puta chipu ahi lata chobai thulang. Hala areng kesovek aphan ta nangchokche nangthengthe pule chethan dunoi pu-ansi dak kether kehap. Non pini arni tame labangso a Vothatlangso Police Station arlo pensi Dipendra Phangcho aphan dak Hamren rongsopi an vanlo, lapen dak Civil Hospital alongsi se kelang pusi alangtum pulo, sitame apran abangke damjuilo. Lasi theni alamlo, kechok ketheng arlo pete putlo, ethe abangke kali pulo tangte la abangke alangli keso ke-un-e ahut hala se kelang nangji kenangsot. Halaso ahut la medical help lake nangji ahut abangke alanglitum abangke pangkredunvetlo, pangkredunvelo lapen pipedetlo. Laso apotsi Dipendra Phangcho abangke apran kedam nangjuilo. Lasi lake ningduk alam. Lasi kedamtang chiklo jonthom phli angbong dak Karbi Anglong arlo ilitum Karbi Anglong arat kachechak nang abangke isi ningduk meme lapen ining jangje meme, ining kang meme lapuson dolo. La abangke jongdamlo pulo tangte Mariam Rongpipi aphan Dongmukak Police Station arlo kechok ketheng kesap. La-an ta kalilang, so-arlo aphan api ari hek lapsi chok thengneng pu-an ta therlang. Lasi ladak abangke ilitum kachechar abang kopilo, Assam Police atum ilitum arat aphan dak ke monit monor pu halaso aman anta nangpipe te khangjanglo la abangke. Ilitum aphan abangke marat mareng api hala pusonsi nangtinronglo. Nangdai heklo nangkelang abangke. Lapuson angdengsi vangjuilo. Lasi pini dak Ru Semson Sing Ingti akengri along pini kachesong la abangke Karbi Anglong arat aphan isi abirta lo, isi abirta abangke lahelo, don atum rap atum, police station arlo ke kachingsai adim kali, mohet athanlo, police station ahem arlo ke lake kachingsai adim kali lake. Haladak ke komatne aphan jongsi kenep nangji do pulo tangte police atum arpu abangke nepchek lahelo. Nepchek anvetlo. Laso aphi abangke court alongsi ponpo, court alongsi komatsi kechok ma, komatsi kechokche ma lake court si lake lamrai pipo lake. Lasi pini arni ke hala court atum keklem nangji arpu abangke police atum abangke arideng alongsi chibithukok. Lake gundagiri pusi pupo, policegiri pusi pupo, lake kapahi-i katangnak pusi pukokpo lake. Athema komatne court doveklo kangsai atum, halaso arpu thidun joksi pini abangke police atumsi chepadi dengdetlo. Lasi pini arni abangke ilitum labangso akachesong pen abangke rat det sitame chini nangpo, police station ahem arlo ke lake kachingsai adim kali, lapen ilitum labangso case chedan nang, komat a police si lapuson itum aphan nangchenek ma hala aphan abangke prapjin pen ke nep ingnang vek nangpo, lapen ilitum rat jongjong atum aphan kopusonsi kenep ma, labangso IPC CrPC aron pen kosonsi kenep ma, halabangso police aphan ta laso aron ateng pensi nep ingnangsi ik ahokpet kangsai longvek nangpo, la ahokpet kangsai longle tik abangke itum ington kertanglo. Jongsi itum kachesong tonkok pulo tangte mo non kita lapuson akesung ke lake ingtontelo. Lahelo. Sir, tangte labangso kachesong aputhak aron ri pensi non police atum along kedori ahut pensi alangli apran dam nangjuilo, labangso kachesong nanglitum angson kapaleji aphan kopine alo SP ba DC atum aphan kepidam dolong ma? Pini non hejong nelitum DC arideng nelitum memorandum abang pilo, ahokpet akangsai kelongji aphan, athema mohet apu-etlo kedamtang chiklo jon pho throk angbong, laso aphrang ke lake lakha un-elo, tame laso angbong tame ilitum aphan nangchenek kaholo ke lipiklo, lasi isi nata itum akangsai ahokpet kelonglelang. Lapen langdamlo pulo tangte dak ke nelitum law and order abangke dak ingduk rui ason theklong ho. Hala ili kenangjivek ahut longle. Thangbak bek ke monit aphan kether kehap kechok ketheng abang hai. Tai hala ili ahokpet law and order aphan kachiki nangji ahut abangke lata abang ave. Konatlo ave ke dak Bithung Rengthama constituency arlo MAC kilik ahut labangke party alam pu alam kali, seta ahok alam kethan nangkokpo. APHLC atum sai hem kachikim, office kachikim along ke dak ke nelitum office along abatai batai phrik dak. Monit aphan kidnap ponsi kether kehap. Halaso ahut police atum konatlo do ke ante? Konatlo do ke? Emek athengno si dolo ke ante. Nelitum asai hem arlo nanglut choksi nangkether nangkehap. Police atum amethang arideng pensi mobile pensi record dunlo video ta. Konatlo dun katlap ente, pi apotlo arrest det ente. Lasi dak a police abangke nelitum theklong abangke komatne akeng-op kanglek anvet. Nelitum theklong abangke. Monit atum ahokpet na keraikom kehang ahut ke longle. Sita thangbak be hala kanghu kangha koitap koiphru pu latum aphan abangke kesap kechok ketheng. Hala Mariam Rongpipi pu thangta kali lake. Ahem asor aphan kachiri si dunchot laphan kechok ketheng. Lasi thengrak un-e lobong pano pu thangbak be jok theklo lake. Neli athek he lake. Lasi lapuson a police ke lake thengrak un-e lobong pano pu la thangbak be atum aphan kechok ketheng kehap thekchot lapen hala ahokpet lake nelitum office along abatai batai phridak. Monit aphan kidnap ponsi kether kehap. Halaso ahut police atum konatlo do ke ente. Konatlo do ke. Emek athengno si dolo ke ente. Nelitum asai hem arlo nanglut choksi nangkether nangkehap. Police atum amethang arideng pensi mobile pensi record dunlo video ta. Konatlo dun katlap ente. Pi apotlo arrest det ente. Lasi dak a police abangke nelitum theklong abangke komatne akeng-op kanglek anvet. Nelitum theklong abangke. Monit atum ahokpet na keraikom kehang ahut ke longle. Sita thangbak be hala kanghu kangha koitap koiphru pu latum aphan abangke kesap kechok ketheng. Hala Mariam Rongpipi pu thangta kali lake. Ahem asor aphan kachiri si dunchot laphan kechok ketheng. Lasi thengrak un-e lobong pano pu thangbak be jok theklo lake. Neli athek he lake. Lasi lapuson a police ke lake thengrak un-e lobong pano pu la thangbak be atum aphan kechok ketheng kehap thekchot lapen hala ahokpet kechokche atum aphan nepek the police ke nangnelo itum aphan ke. Lapen pini CEM Tuliram Ronghang ke hai ase pi apotlo avedet ke, MP Horen Sing Bey pi apotlo ase avedet ke, pini Team Karbi Anglong atum pi apotlo ase avedet ke, pini BJP asong pen pi apotlo nangbar ahedet ke kachesong alo aklam along, lasi neli arjui lahelo. Ante la Baithalangso thana along kedobom ahut ahem asor atum aphan kangri kangkrang pensi hala OC abang ketoi pu alam, vangri nangtum ke chiru longle ladak ke pu alam. Lake neli ahin pen kipudamji abangke halaso ahut ke neli thekdun longle sitame ahem asor pen chingki longlo lapen dak abangke neli puji pu abangke komatlo kaphere ke. Komat atumsi kaphere, kaphere ke kechok atumsi kaphere ke dei. Komatne keklem chokchedet atumsi phereji. Lasi ahem asor atum ke haladak ke komat aphansi kenep ma hala aphan ke kachelang damji ke aron do. Kachingki dam longji ke aron do ke lake. Lapen nepchek pen amatsi ahem asor aphan kachethanji aron do. Sitame kopi apotsi pelu longledetlo, athema alanglitum kechokche dokok chetheklonglo apotsi pelu. Kopi sorkar aphan kopisi kipuji? Sorkar mate neli kachiningri dun kangtung neli bong asomar ta ne somarlo. Bangphli dokok, laso asomar aphan kosonsi kapaporheji ma, kosonsi kapacharli pithekji ma, mate kecho kejun amung pen kiripi abang avelo. Apotsi lotlo pulote osomar ko-an kesungji, lasi Karbi Anglong akethe keding mate Sir Doctor Tuliram Ronghang Autonomous Council atum aphan kachiningri pi alamthe ke lapu henlo, thilot abang ke thilotlo, damjuilo. Kereng atum ke dolang apot kecho pen ta kenangkok-i apot neli abang ke kopisi kerap, rapvek nangji pu abangsi neli abang ke kachiningri pidunlo. Mane rapvek nangpo jat pen sita. Rapvek nangpo un-an pen, kangjinso do pen, rap nang, rap nangji pu abangsi chiningri kangtunglo Karbi Anglong akethe keding atum aphan anta. Alangliphan kepon ke la keso pini noi ke ave ke dei. Keso ta ave, jat ta ave, normal, normal si ante la. Kam kedun un ke, gari kasolai un ke, sodet te solai un-e ke. So arnisi bek sodet pute hem dokokji, arnivang ta mame, arnivang ta dunbom dambom, sonsi klembom, kecho kejun ta thik thak. Netum thana along kachedodun nini, arnisi vetlo kachedodun long, netum kedam ta normal si kedo pusi ingtang kring netum chingki long, chethan long, netum lo sini ta chedodun klung chedam, damvoi lang damvoi. Amang e lasi. Non labangso kinep dam chek pen non labangso police arideng si alangli apran dam nangjuilo. Ante halabangso police la kinep dam chek a police aphan nanglitum pen justice longvek ni mate alangphan sakuri saing than nangji pu apui mate kosonlo nanglitum pen? Neli kepudunji abang ya sakuri netum namonit ta thilotlo apot alang ta asung nangpo mate ne kachiningri abang ke lapulo, sakuri abang ingthanvek nangpo non prapjin pen. pu lalo. Teno nangli pemre abang ke police nangli pathi la pulo. Ante hadak si thilot pulote komatsi hadak ke-otdun lang, bang yok ta ilitum damdelo ke, bang yok ta dam bang avelo ke. Alangtum lo ke sodet un-edet pute emergency te hospital chepon nangpo ke, Guwahati noi, Nagaon noi, Hojai noi. Oxygen pen asap kevan avarsai kedolang 7:30 alom, 8:30 alom pen ponte kithi 2 baji pulote so angbong le-un langpo, Hojai sita, Nagaon sita, 3 baji anke. La-an pulote, laso adak ko-ansi nangpo emergency ambulance pen pulote bang yok ta disturb dundelo ke pu labangsi ne pudunji pu bang lo.